Яралар ҡалдырып, өҫтән ҡысҡыралар. Һаумы, башҡорт тип, Ә мин беҙҙең милләттең яҡты юлын күрәм һәм өндәшәм һиңә. Һаумы, башҡорт! Быйылғы посвят дигән нимәбеҙ бик шәп үтте. Һәм минеңсә, ошондай уйын, менә шундай күп уйындар уйнаныҡ. Бөтә первокурсниктар бер-береһе менән танышты. Шундай күңелле булды, мин үҙем дә таныштым. Һәм улар хәҙер миңә үҙемнең ҡустыларым, һеңлеләрем. Ныҡ күңеллеләр, тапҡыр һүҙлеләр, бер ҙә юғалып ҡалмайлар, маладислар, бер һүҙ менән әйткәндә. Беренсе курс студенттарына тырышлыҡ теләйем. Тырышып уҡыһындар, республикабыҙға кәрәкле кешеләр булып сыҡһындар. Уҡыған кеше хур булмаҫ, тырышып уҡығыҙ. Бына һеҙгә әйтеп үттеләр бит инде, уҡығыҙ, уҡығыҙ, тырыш булығыҙ дип. Әмма ләкин уҡып мулла булып булмай бит инде. Шуға күрә күберәк сараларга йөрөгеҙ, актив булығыҙ. Кайда гына йөрөһәгеҙ ҙә, шуны иҫтә тотоғоҙ, һеҙ башҡорт милләтенең вәкилдәре. Һеҙгә ҡарап, тотош милләт тураһында фекер йөрөтәләр. Һәм, әлбиттә, әйҙәгеҙ бер-беребеҙгә ярҙам итәйек, берҙәм булайыҡ. Берҙәмлектә көс, дуҫтар!